Yog little princess os. Hnub no yog Halloween. What date? Yog October 31st, 2007. Hello. Bye. What day? Wednesday. Mej yuav moog qhov twg? Es tub muaj tab nam ua huv tsev ne. Tab sis tsis noj cov huv tseem moog thov heev. Tus super girl no yog Tracy Khaab. Yuav ua super girl mas txeeb qhov no. Tus super girl no muaj 11 years old lawm. Tus princess no yog Stephanie Khaab. Twb yog tus princess los tseem moog thov qhov noom heev. Muaj 9 years old, 10 years old. Tus ninja no mas txeeb qhov noom. Jamie Khaab muaj 12 years old. Tus cheerleader no yog Stacy Khaab. Tsiv tug lawm no cheerleader no ne. Muaj 15 years old. Tus little ninja no yog Sunny Khaab. Muaj 6 years old. Nyob first grade. Peb coj cov npe npim no mus thov qhov noom lawm. Hnub no yog lub 10 hli ntuj vas thib 31 2007, yog hnub Wednesday, nyob rau huv Portland, Oregon. Tsis yog Portland, Oregon, yog Oregon City, Oregon. Jamie, cab khoom Christmas. Hnub no lub 12 hlis vas thib 15, qheb nrug mami lub birthday. Qhov no yog Sunny Boy. Tawg ntawm lub table yog leej twg le? Cov ntawm no yog Stacy cov. Tim lub rooj no yog leej twg le? Tshib tshim pab tim no. Pab peg yog Ali yog? Pab peg khaub nram yog Ali. No yog Mij Handy. No yog Mij Le, no yog Ntij Le. Sab tshis no yog suav dlawg le. Ob tug tim no yog suav dlawg le. Mami hab Ali. Ob nam peg no yog Mij hab Ntij Le. Tus no yog Mij hab Ntij Le. Tus muaj maj ntxhiab no ne. Tus muaj ntxhiab no pab yog pab twg? Haib tom no yog Mij hab Ntij Le hab. Lub 12 hlis vas thib 15. No yog puab yuav tev puab yuav khoom Christmas na. Yog puab Mami lub birthday hab puab yuav nrug tev khoom Christmas. Tsuag tsuag Sunny ua tus ntej ntej. Saib Sunny lawv yog dab tsi. Lub ua loj le Ntij xav pum hab ne. Koj puas nij kuv pab koj? Koj twb tsis laib tev, koj twb tev tau tsam no twb tsis laib lawm. Koj muaj pes tsawg xyoo ne? Koj muaj pes tsawg xyoo koj txawm tsaav tau lub luv koj os? Leej twg yuav rau koj? Ua li, Mami hab Daddy leej twg no? Ua hov. Koj puas nyam koj yuav present? Nyam los? Tseem tshuav pob no hev. Es koj twb tsis tau mus thank you pob tod ne. You're welcome. Ua, pob no los ib co lub fais hev. Tab pob no tseem yog baby, tso tso sab muab mov pub khiav. Pum lawm koj tias yuav lawm koj mas. Tus tsis kaj ntug tso. Ho yog meb tev no ces ntshai meb tev cov toj teeb mas tshoj xwb. Tev tev coj tshoj pes ces txhob tau phem. Suav dlawg play xwb los mas, ib leeg play ib tsam xwb. Es koj puas tau thank you rau pob no? Thank you, Daddy. No problem. Nws nyam xim xwb, nws pub xim nwj paag. Muab nws tso ib pawg koj ib plais mam Tub Mim neb mam ua tib so. Leej twg tib lawm? Tub Mim lawm. Txhob txhua peg no nais lawm koj puas lawm, yuav ib zaug. Peb xim pob yog dab tsi? Peb xim ne. Pob koj no tij. Mouthful npom. Puas tab koj puas tau ua tsaug rau xim heej. Hloov li. Thank you. Yog lawv klib teem niag poj niam. Li yuav rau koj yuav niag poj niam koj. Koj tseem play npov npis los? Mommy thiab daddy. Saib saib koj lub yog koj control los yog dab tsi os? Npij tsis tau pum lub looj npam ko los qab ne. Tub Mim saib yog dab tsi os? Hlob tso tso hlob tso tso lawm me nrad pheej tawm kab tsis neej lawm. Ntim lawm Barbie os. Haib tshaj plaws. Lub pom hauv mas tub ntxhais. Saib tub ntxhais nyam lub tod xwb no. Tseem muab tshoj tso, cov tso coj lug tshoj. Koj qhov puab muaj lub ntawm tub Mim hab lub koj xwb na. Rau qhov tas yog yus ob lub ib yam ces ib plag neb siv tau lub, ib lub control ces control tau. Tab sis puab muaj tso npe na, yus select hais tias different li neb peb kuv na, kuv yuav tsum two los three. Koj saib puj dlub tseem tas ua haib ua luaj. Tab sis mas ntshe ob lub zoo ib yam control tau ua ke xwb. Tshuav ob lub no puj dlub tseem ntsab nkaus ib lub ntawm neb, ntsab nkaus lub hov ces tag. Twb tas yus ob lub tshuav no mas tab sis wb tas tsam ib plag control tau los no ces wb haj li. Neb lub no zoo nkauj heev lawm ne. Zoo nkauj tshaj no mas lub no na. Koj saib tsis no tus twg tus tsis phem lawm os, cov pub meem los yuav control qhov sib. Saib zoo zoo txhob muab luaj luaj los koj. Tsis yog tshij ntawd na, yuav zoo zoo na. Mus pab Tub Mim thev tes Tub Mim quaj. Mam li muaj ib leeg nyob twj ywm mas saib no no. Tub luaj tub ntxawg. Loj koj ces me coj mus tso ntsaig cov grass los vaj no. Tab sis coj mus tha tom phoj es. Tha sab ntsaig. Tau los hab tha nrog kev no tau. Lug lug luj luj no. Kuv muab koj le mus tej los. Koj mas yog npog tag tag lauj. Koj ua le puas tas, kuv has rua thaum Nyab Laj kuv muaj ib tug nkawm es nws coj tag kis le npog, tiam play sport le npog na, aib tau ua ntawd pes tsawg xyoo tas, 11 xyoo tas. 11 xyoo tas aib tug sab nyam kuv tas. Aib tau ua le ntawd. Berry tag xwb. Berry tag lawm tag. Es mus muab tub xais coj mus ntsa rau pab. Muab tub xais lug ntsa nti ho tso thaij mej cov. Tus niam lawv lam haib lawm. Cas mej lub npov mej muab tev no ob yam. Tub ntxawg luj ib yam lawm mog, koj sim saib mej. Kuv tub mim koj tub mim lub lug tso nrug koj lub mej. Yog ab li nab thib lwm. Txhob tu tu sab xim meb thib mog. Ok. Leej twg thib? Coj mus txawb rau pem plawv rau npij thav thawj tau. No yog Stephanie le. Tsim muab koj los. Tsim muaj ib lub daiv meem los. Lub daiv meem tau. Thank you, Tracy. Tsis muab 25 xees mus tso xwb yog. Yuav plaub nrua lais li. Necklace los? Tsis yuav twg plaub nrua no. Yuav ho puab cov niag ua ntawd yuav tom school tod. Nim no puab luj luj, nim no puab luj luj los puab nim txoj order sau tuaj. Nrog no plaub nrua lais tag tsis has kuv coj koj mus yuav tom nkwb. Tsis kuv tias plaub nrua lais koj yuav rau koj xwb. Koj kawg li, paub os. Koj kawg li tab sis mas tsis txawj xav kawg, tsis txhob ntxub ntxub ua ntawm khoom mej. Haib tau tau xwb. Ho kuv twb tau ib tsuj hais. Es ab li yuav hab los? No tsis. Tub yuav yuav ib tsuj. Ua cas tsis. Tsis yuav ib tsuj koj ib tsuj tso. Ua cas. Ho pawg sab tsis ntij tau pum lawm ho. Tab sis muaj ib qho tseem ceeb heev. Tshuav ib qho. No mas mej ib nyuag ntsaws tso. Npaum cas nyob huv? Tiv tis nqaws nqaws zog ob peb hnub txhaj tau nyaj mas yuav movie ntau na. Tau ob qho khoom. Cov nkauj ntsuab hov yog. Hais tiag tiag os. Ok, koj cov khoom koj puas nyiam? Happy los pom. Happy los coj tau lauj. Thaum twg xis mus yuav pab koj me. Ntawd. Cov no puas yog cov noj tag tag mas? Tsis muab rau kuv noj no. Ok, tho koj cov. Ok. Koj me twb yuav tsis pais ua ib neeg no. Rau koj hos. Sim saib puas hum puas nyaim. Yog tsis hum no tes coj rov qab. Yog tas luj mus rau koj hnav tsis tau no ces muab rau Xim hnav. Xav tshee ntsuag saib los tag xwb mas. Ntsuag coj dlaab saib puas hum coj dlaab. Nyam no tes kuv mam muab txav ceg no puas koj ho tau tsis hnav mus no peb caug. Kuv tsis nej li. Ok no, hnav tau tab tom zoo ntag. Kuv mam muab txav ceg los saib koj tub rau khau los saib. Tais tsis zoo zoo mas, mej mas tsis tais tsis. Ok, nyob twg los, nyob twg los. Koj xum cia pab teb koj li nyaj los. Tsis xav has lus li sub as. Lub Cindy Play tshwm tsis zoo sab li as. Saib tshwm, saib tshwm. Ib lub maus, ib lub maus. Ib lub maus, ib lub maus. Ib tug sai, ib tug sai kuv os. Ib lub maus, ib lub maus. Tsis nyam no ces ib mam coj rau thim nyaj koj mas los. Tsis nyam ces nti ib mam coj mus. Mas yog nti os, wb mas wb tsis hais nyuaj yog. Ok. Koj cov koj yeej nyam taag lawm hab npam. Tshuav twg tsis nyam ces has pauv tam sim no. Mas yog koj tsis nyam maus no ces tsis matter lawv thiab, yog nyam taag ces coj le le. Nyam tsis taag ces wb nyam tsis taag ces mam coj mus saib mej yuav tsi mam trade no taag. Peb xim thib li. Peb xim tus kawg. Xim tas ces lawv tib thib. Mami thib. Tsis nyam ces tsis tas li. Koj lub maus ib puas tawm rau hos. Koj lub maus ib puas tawm. No koj twb tas yog lub maus koj tsis nyam no ne. Koj puas nyam koj li hab? Tab tom yuav txug New Year lawm, ua cov xub lawm. Peb mas yuav ze puab txhaj le nib hais txhais spray tsis tsis kaib mas puab lawm. Los siv thiab rau tau koj lub luj mi tsis paub yuav tsi los. Thank you, Audrey. Buongiorno. Buongiorno. My diary. Ntawm no yog Tree, thank you. Ntawm no yog from Lee. Txuj sa kub. Cas koj tau txuj sa kub zoo nkauj no. Thank you, Lee. Koj yog Lee yuav koj. Thank you, Lee. Es aib thiaj tseem muab rau koj, koj muab khoom plig tsuav xwb. Npais tsis muab, koj tsav nkaus li os. USB drive. Thank you, Tub. Thank you, Jimmy. Thank you. No me auntie nkawd li. No mas nkawd yog qhov yov. Tiam sis muab los, li laus nej tsis tau lub hav meem tag tag ces mam li yuav. Me, meb tseem yuav pes yuav lub no tag. Nyam ces mam yuav xwb no, hnub hov mej twb tas mej yuav no kom mej xav xav. Thank you, me auntie. Thank you. Yuav lub tsis hab. Tsis tau muaj ntau ntau. Hnav xwb mas. Tab sis yuav muaj. Thank you, me auntie. Thank you, me auntie. Nej cov tsis tau mov ne txhob xav cas khiav hnub puav mas, mas New Year mej ib tseem yuav faib thiab. Ab Lis hab Xwm lawv tog, ib muab los ob tug cov khoom ntev tsawg heev. Koj lub moo twg 100 tawm dlag, koj lub CD player yog 10 dollar tawm dlag. Cov tau khoom tsawg ces cov qhov cov nqe ntau heev lawm txhob tau tsawg. Hnub puav no ntiag tsis faib ntiag nyaj tas qaj rau mej moog siv no ua. Ntev ntiag thiab lawm. Mami lauj. Hab yog lauj. Yog lub blue, ho tshwm yog lub white. Tsis muaj white a, hnub kuv moog tsis muaj white a. Tsis muaj lawm. Thab ab yus neeg neeg yeej muaj ntxiv lem. Nyob ntiag, peb ho thaij ntiag. Me, me, kuv nyob txhawv zoo zoo lawm, koj ua ntej tso. Koj ua ntej. Kuv txhawv zoo zoo lawm. Mas mej yuav tsis tau hab tim hab lawm. Tab sis kuv coj moog thim kuv yuav nyiaj. Kuv yuav nyiaj coj moog tshav pob. Txaj tshej xwb. Mej yuav mus lawm. Koj yuav puab le. Ua tsaug, ua tsaug. Tab sis zoo tshab hab mej lub npawv ntem saib mej puas yeej nyaj rau peb na. Los, ua tsaug, tab sis kuv ntshai tsam ib pliag nplua nplua. No txhais koj koj tsis nplua mi. Tso tau txhais tod nplua heev lawm. Txhais tod mam li muab rau me nyuam. Txhais tod kuv tso mas tso kuv txhais tub tsis so. Ntuj, yog mej mus yuav tes hauj tuaj hnav pw. Peb pais los ntshai tsis tau dab tsi. Thank you. Tuab neeg coob los coob ho ntxhais los ntxhais tsis laib li ho yog. Thank you, thank you. Thank you, Nanny. Peb pais yog kom twb yog mus peb mam tsis laib li. Thank you, thank you. Tab sis mej hnav lub tsis pw, haib tiag tiag. Haib tiag tiag. Haib tiag tiag, ua tsaug, ua tsaug. Ces tshuav pob no yog lug ntawm cas yim lug thiab. Mej xub kuv pluag ntawd las. Ab nyuam ntev, ab nyuam ntev ntim. Yog li os. Pab no ntev ntim li. Mej yuav saib ces no lub thaiv xwb. Mej yuav hau tau ntau lawm rau mej li, mej coj ib co mus return na. No. Coj ho mej yuav hau tau ntau na. Ua tsaug ntej. Ua tsaug mej. Ua tsaug ntau, tab sis mas mej yuav hau tau ntau dlhau na. Tsis paub yuav laam yuav xwb mej. Saib puas mej yuav tom kwv vau na. Saib puas tau muab hnav no yom mej yom. Paub no nyav luaj yog tsis no. Tsis paub, kuv los kuv xaav paub hab. Ntej yuav lub thoob ntseg los ntej. Ntej koj yuav lub thoob ntseg tag los. Txawm mog, es ntej yuav lub thoob ntseg tag. Koj nyam lub me me ko los koj nyam lub luj luj? No, kuv tsis nyiam thoob ntseg. Muaj ntau yam picture tab mas zoo li cov ntseg haib dlua lawm. Lub ka los mij npe tab peb sawv dlawg li. Nkeeg nkeeg yug ntseg lawm ces yuav lub ka. Tsis txhais tsis tau noog tshim, tshim txhais tsis khaib do. Haib tshaj plaws li os. Nej yuav tau zaub ntseg no. Lam yuav lub ka los yuav lub 99 ntag. Kuv mas kuv nyam lub 99 ntag. Haib tshaj fam ne, me maum coj ntsaws faj ib saib sab. Coj ntsaws tid, es txob tim ib saib. Haib tiag tiag li os. Tam tseeb li lauj, ua zoo zoo. Haib tshaj plaws, ua tsaug ntej ne. Ua tsaug me. Yog pom no zoo zoo next time peb tau siav. Ua tsaug. Haib tshaj plaws li os. Tsis muaj ib yam haib npaum li os. Neb puas paub ntsaws? Muab lug me dlaws tub ntxawg. Ok, ntej thib os. Tog neb ua peb saib tso. Ntsaws zoo na tub ntxawg na. Tseem tshuav ob pawg, tseem tshuav muaj ua hab. Coj mus txob tias qhov cub tid na yog. Haib tiag tiag, fam ne me maum. Haib tshaj. Mej qhov khoom plig haib tshaj ces qhov no xwb lauj. Kuv ua tus thaij koj hais lus tom no na ho. Ib plag. tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Peb pais tsis pab tsis, peb ncig ib xuab moos tawm lawm na yog. Qeeb tsheej plaws li. Tej no mas los tej mas tsis cov ib chim mas mus caij yom. Mas thank you, thank you a. Neb mus plaj neb ob lub lus xwb. Again. Hnav lub no tsis hnav ntxiv li, hnav ntsha ntev ntev. Tsis ntev, koj hnav sau los tsis ntev mas. Thank you, thank you. Tau tag nrho peb yam no mas muaj ob yam koj haj nyam nkaus xwb na yom. Ob yam hom ntej haj nyam. Thank you mas. Ua ntej mas qheb txhais ntoo. Ob yam mas koj haj nyam xwb, koj li koj tsis nyam li cov na. Yog ob yam xwb li. Ob yam mas ntej haj nyam xwb. Tab sis muab tuag tus ntsej. Ua, siv li cas? Koj seb, koj yuav plaub qhov ntswg ntev dlhau lawm, dlhau plaub qhov ntswg. Ua, teeb tawm tawm thaj yuav mus California. Ntshe tsis paub siv xwb los yog. Thank you. Qab no mas qhov los qheb qhov twg li. Laus npias es. Laus Hmoob npias. Ua tsaug laus npias. Nyuj sub. Nyuj sub nti. Three company los. Heev tag tag, heev tag tag. Ces koj paub tias kuv yaim no. Kuv tsis paub. Tas lawm, tshuav lub vov qhuav rau ntej xwb lauj. Lub vov lawm. Thank you, mommy. Thank you, daddy. Kuv tau muab tej no tais. Saib hom ntej. Kam yog muaj 10 pes tsawg ho yog tub yog. Neb ob txiv tub mas yog neb mas. Tab sis season ib hab pes tsawg nyuam qhuav yog 24 los yog 14 xwb. Tab sis cov no tsis phab nws ntoo cov tshwb kom lawm. Yog nyiam, yog nyiam lawm mas complete xwb nti. Tab sis yog koj tsis nyiam nti complete lawm mas nti qhov xwb. Los los tej nyiam pab li os. Tsis koj pab no nti complete, tab sis yog nyiam ces kuv complete. Zoo tshaj plaws, naj nyuj tais tsa. Lem koj thaij tiag tiag. Naj slow down mas. Yuav ntau kuv txaj muag ne. Wow, kuv qhov record muaj 234 tag koj. Jessie. Hello. Thank you. Hello. Smile. Cav nrog kuv li, Alias. Saib zoo zoo na, thaum twg pum cav zoo no yog kuv li le na. Ib leeg thu ib txhais, ib txhais suj, ib lub tsho, ob lub txhais plaub hau. Hab kuv cov npias laus a. Ua niam stop lawm. Ua niam stop lawm. And this is my time to clean up. Thank you. Ua tsaug, ua tsaug. Thank you. Are you Stephanie? Mommy. Daddy. Need help? Hnub no yog December 25th, 2007, yog Christmas Day. Hnub yog Tuesday. Candies? No le twg le? No yog Jimmy. Open it. A T-shirt. Okay. That's it? Yeah. Okay. No yog Stacy le. Wait. Next. Upload me. Upload. Upload. Hais tias tab tom yog load. I don't care. Hais tso leej twg hos? Hais thaum hnub no, yog hnub no peb tuaj ua si qhov no, twg lub qhov no, lub tshav no yog leej twg lub, yog leej twg muab tso yug no mas. No ces yog Mami lub. From who? From Yawm Nyaj and Poob Nyaj. Next. Ces yog Daddy lub. Mas ua li no xwb mas yom, tus no yog tus tub hlob, tus no tus tub thib ob, tus no ces no ces yog Leej. Lub.